Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 1 tarík September ar cónibar 7 tarík September 2024or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingyar loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun, ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Rohingya refugee ókkole 1 miliyon tiya modot goijjé Bangladeshi faní banot duk faiyé de manúic ókkolore. Bangladecor báfa sinta Rohingyar mamalat mazé. Rohingyar mosala hál óibo né mojbutor sáte. OIC ye 50 baror moto mitingor mazé Rohingyar hókkor babute modot diyé. Bormar mazé zeduggún hátiyar dóroya dhai ókkol asé, hín beggúnore hóraf dhai hoiyé. Házar házar Rohingya ókkol Bangladecot aái zargói Bormar zulumor zoriya. Bangladece Turkittún modot saiyé Rohingyar hálotore dóribolla. Hóboror kulasa. August macor 30 taríkka Rohingya refugee ókkole modot goijjé 1 miliyon tiya Noakhali ar Fenir mazé faní ban óiyore duk faiyé de Bangladeshi manúic ókkolore. Hítara modot gín loiyé Munahil Welfare Foundation Bangladecottún. Híbaye diyé fuainna hána ókkol ar zoruri malsamana ókkol 500 family-re. Modot híbare murubbiyana goijjé Rohingyar support group-or 30cán kemfor manúic ókkolor modot loiyóre ar kemfor bairor modot loi. Rohingya loi ham goróya Yunus Armar, ze niki Munahilor CEO loi zanaiyé, e modot híba 2017-or mazé Rohingya ókkolore zaga diyé de híyanor cúkuriyare. E hóborgán faa giyé de Dhaka Tribune-or torfóttun. 2017-ot óite Bormar military-ye otticari goijjé cót cót ar házar házar Rohingya Muslim ókkolore. Decóttun nelaiyé Bangladecót mazé duniyar beggúnottún bare boro dhoóñr refugee camp banaiyé, zeçé niki 1.3 million Rohingya ókkol zindigi gorér Cox's Bazar ar Bhasan Chorot. Lekin ehón foijjonto Rohingya ókkolore wafes di no farir. Bangladecór refugee campor hálot beci hóraf, zendilla niki 40% foijjonto insaniyotir modot bondo ói giyói. Bangladece beci muckilati guzarer refugee ókkolore hána dabai dite. Bormar mazé Rohingya ókkolore abar zulum otticari ónor zoriya 1500-or uore Rohingya ókkol Bangladecót aái zargói, aró 5000 foijjonto entezarot asé bordarot mazé. Bangladecólla beci muckil ói giyé gói bidecór modot sára. Duniyar manúic ókkolore aroz goijjé de insaniyoti modot ar Bormare saf dibolla. Aró aroz goijjé de AA loiyóre Bangladecór oinno dhai ókkol loi taalukot goríbolla. Bormar hálot mutafek aró beci Rohingya ókkolore refugee banaibo, hétolla bóli duniyar insaniyoti modot ar resettlement óibar mouka diya foribo. E hóborgán faa giyé de Dhaka Tribune-or torfóttun. Rohingya refugee ókkolor hálot beci hóraf ói giyói 2017-ot Augustot bodda hamala baade. Híbaye 3 lak foijjonto gurafuain ókkolore Bangladecót refugee campor mazé soledde hálotor zoriya Rohingya ókkole hefazotir sáte táki no farer campot ar Bormar bútore. Bormar military razi accíl Rohingya ókkolore wafes nizaibolla, lekin tarár hók nizor malor hefazoti ar decitta hók sára. Hétolla bóli Rohingya ókkole inkar goijjé Bormar militaryr wafesire. Duniyar beci asúti Bangladece kucíc gorat asé, kintu Bormar bútore Caina ar Indiaye théng golai diyé de tarár faidare hásil gorer. Hétolla bóli duniyar insaniyoti ar siyasótir kucíce Bormar militaryre ham noór. Ehón Bormar mazé NUG ar AA óilde soledde mosálar hál óibar rasta. NUG ar AA ye mani óiye de Rohingya ókkolore Bormar decitta hísabe aró wada diyé Rohingya ókkolor hók ar insaniyoti zimma loibo hoiyé, zodi military ye NUG r hotáre mainné de óile. Bormar military lai Rohingya ókkolor kes beci hóraf óiye, zendilla niki ICJ ar ICJ court ot mazé kes goijjé, kintu honó bála bisar no aiyé. E hóbor yíanottú zana za de Rohingya ókkolore hefazotor sáte rakíte Bangladecór lai beci muckil ói zargói, zendilla niki duniyar insaniyotir modot homi giyói. E hóbor gán faa giyé de The Financial Express or torfóttu. September macór 2 tarík 2024-ot. August macór 29 taríkka Organization of Islamic Cooperation, OIC ye 50 baror moto miting ore goijjé Cameroon or Yaoundé hóde zaga yíanot. Miting or mazé cúru hotá aiccí Rohingya Musolman ókkolor babote. Hé miting or mazé Rohingya refugee ókkolor zulum ottacari ar ICJ court or bisaror babote hotá hoiyé. Aró OIC r Secretary General HE Mister Hussein Ibrahim Taha hóde, OIC ye wada diyé Rohingya ókkolor hók ar hefazotir sáte tarár decor mazé wafes dibolla. OIC ye lattát modot gorí zaibou aró duniyair zimma Rohingya ókkol hók ar bisarore dibolla. E hóbor gán faa giyé de Rohingya Vision News or torfóttu. September macór 2 taríkka Bormar military ye elan goijjé Myanmar National Democracy Alliance Army, MNDAA, Ta'ang National Liberation Army, NLA, ar Arakan Army, AA, dái inore terrorist group buli hoiyé. Tin báiyor dustiyana dái híinor Bormar uttoror elakar hálotore beci hóraf gorí felaiyé. Hítarare bol dedde NUG ye. E hóbor gán faa giyé de September macór 4 taríkka 2024 Al Jazeera torfóttu. AA ar military dormiyanot soledde lorai, zulum ar ottacarir zoriya 80,000-or uore Rohingya ókkol Bangladecot aigiyói. Bangladece beci ocánti zaher gore, zeçé niki 1 miliyonor uore refugee re beci kuta hatta gorí zaga dite duk fai. Zeçé niki aró nuwa aiyé Rohingya ókkolore modot ar zaga di no fare. Bangladece bafe Rohingya ókkolore wafes dibolla Bormar mazé. E hóbor gán faa giyé de Business Standard, September macór 2024. September macór 3 taríkka Bangladecor foreign advisor e modot saiyé Turkittún Rohingya ókkolor hálotor babote duniyair muntu abas tulibolla uggwá Turkir delegation or miting or mazé. Turkir ambassador Korhan Korakot miting or mazé hotá hoiyé Rohingya ókkolore ar Bangladecor faní banot duk faiyé de manúic ókkolore modot goríbolla. Turkir delegation e aroz goijjé Bangladecore Rohingya kempot asé de Turkir hospitalore torki goríbolla.